Дӕргъмӕ гӕпп кӕнын, хи сивазын, уыимӕ 60 метры азгъорын. ГТО-йы фестиваль Цӕгат Ирыстоны ӕрбамбырд кодта республикӕйы хуыздӕр спортивон командӕтӕ. Ерыстӕ ацыдысты спорты галуан Манежы. Цавӕр ӕвзарӕнтӕ кастысты архайджытӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цалынмӕ тӕрхонгӕнджытӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм кӕсынц, уӕдмӕ спортсментӕ ӕвӕрынц ног рекордтӕ. Пурти ӕхсын, згъорын, гӕппытӕ кӕнын. Фӕлтӕрӕнтӕ сты алыхуызон, фӕлӕ ам, манежы, иууылдӕр дӕттынц ГТО-йы нормӕтӕ. Райдайынц разминкӕйӕ, уый фӕстӕ кӕрӕдзийӕн радзурынц се нкъарӕнтӕ. Пагӕты Герман ерысты уагӕвӕрдимӕ рагӕй у зонгӕ. Раздӕр цыд уӕгъдибар хъӕбысхӕсты секцимӕ. Уымӕ гӕсгӕ йын нормативтӕ дӕттын у ӕнцон. Прыгнул 2,60, честно говоря, ну, сам в себе разочаровался, потому что, ну, еще буквально пару месяцев назад прыгал 2,80 вроде. Сейчас как-то ухудшился результат. Фестивалы регионалон къӕпхӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ахсджиаг. Алы районӕй дӕр дзы архайы 11-ӕй 15 аздзыд сывӕллӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ цӕттӕдзинадмӕ гӕсгӕ дзы ӕппӕтуӕрӕсеон турнирмӕ арӕзт уыдзысты ӕрмӕст астӕй. Путевкӕтӕ сын ратдзысты сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн центр «Артек»-мӕ. «Артек» — это новое испытание, там будет еще лучше, поэтому я очень хочу туда попасть, показать себе, что я достоин, могу больше, чем здесь. Туда уже буду, ну, серьезно готовиться и буду точно новые рекорды ставить для себя. Уый размӕ та уал хъӕуы раттын ӕхсӕз дисциплинӕйы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн фестиваль у пайда. Скъоладзаутӕ ӕмгӕрттимӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц, ног хӕлӕртты ссарынц ӕмӕ ма ӕнӕниз царды уагмӕ ӕмхицдӕр свӕййынц. В каждой школе вот это движение ну, прям массово должно быть. Потому что там, ну, плавание, допустим, стрельбу убрать. А вот видите, здесь мы самые простейшие сделали из ГТО, которые могут они делать. Там, бег 60 метров, прыжки в длину с места, подтягивание, отжимания девочки, наклоны, гибкость. Вот, понимаете, и 1500 младшие, и 2000 бегут, которые в школах можно элементарно это принимать. Поэтому вот нужно, чтобы они со школы это все. А тут мы уже будем поддерживать, будем проводить. Они будут готовы, их нужно просто готовить. Спортмӕ ӕмхиц ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм тырнындзинад. Фестивалы муниципалон къӕпхӕн чи рамбылдта, уыдоны Артекмӕ арвитдзысты сентябры. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.